Merhaba arkadaşlar, ben The Red Eye. Bugün sizlerle yapacağımız çalışma buna benzeyecek. Evet, yapmaya başlayalım. Malzemeler klasörüne ilk olarak arka plana resmimizi atalım. Bunu programa atıyoruz. Evet. Evet. Bunu sonra kopyalıyoruz böyle. Bunu buradan da yapabilirsiniz. Ben önce yaptığım için yapmama gerek yok. Hani bu resmi kullanmak değil de buradan kendiniz renk seçip mavimsi bir şey yapabilirsiniz. Her neyse, devam edelim. Şimdi kız resmini atıyoruz Photoshop'un içine. Evet. Boyutunu Shift'e basarak ayarlayabiliriz. Evet. İyi bir şey olacak. Evet. Enter. Kız resminin üzerine gelip sağ tıklayıp katmanı rasterleştir deyip akıllı resminden çıkartalım. Sonra arka plan resmin üzerine bir klasör açarak arka plan diyelim. Sonra bu arka plana birkaç resim ekleyeceğiz. Bunun için bu resmi kullanacağız. Evet, atıyorum. Resmimiz bu. Bunu ters çevirip kullanacağım ben. Böyle. Evet. Sonra Shift'e basarak büyütmeye başlayalım. Bütün ekranı kaplayacak şekilde ayarlayacağım ben. Evet, böyle. Güzel bir görünüm oldu. Şimdi bunun opaklığını azaltalım. %28 iyidir. Tabi bunu da katmanı rasterleştir diyerek akıllı resimden kaldıralım. Sonra bunu kopyalayalım ve Ctrl T bayağı küçültelim. Evet. Opaklığı da %100 olsun, tam görelim. Biraz daha küçültelim. Evet. Bunu da buraya koyalım. Güzel olacaktır. Enter diyelim. Evet. Bunun da opaklığını biraz indirelim. Bunun biraz fazla olabilir opaklığı. Üst olduğu için bir şey değişmeyecektir. Şimdi bu resimde gördüğünüz gibi kenarlar fazla belli. Bunu maske yöntemiyle alacağız. Evet, katman seçiliyken maskeye tıklıyoruz ve fırçamızı seçip bu siyah fırçayı seçiyoruz ve opaklığını da ayarlayıp %100 yapıp silelim. Evet, o keskinlik kalktı. Böylece arka plan yapmış olduk. Şimdi bu resmi kopyalayalım, kız resmini. Sonra yeni bir klasör açalım. Evet, kız diye. Evet. İçine atalım. Bunu da bunun içine olsun. Evet. Şimdi bu yedekte dursun, ne olur ne olmaz. Evet. Bu resmimize gelip fırçayı seçelim. Fırçayla burada gördüğünüz gibi fırça izleri falan var içte. Burada tam gözükmüyor renkten. Evet. Onları ekleyeceğiz. Bunun için fırça. Ben de var mı bakayım. Evet, bende hazır var. Bunu sıfırlayayım. Size de nasıl eklendiğini göstereyim böylece. Buradan fırça ayarlarından fırçaları yükle diyoruz. Bu malzemeler klasörünün içinde fırçalar diye bir klasör attım. Bunu size atacağım. Yani malzemeler klasörünün içinde olacaktır. Siz de bu şekilde atabilirsiniz. Evet. Fırçalar gördüğünüz gibi burada.
herhangi birini seçip ben hızlıca deneyeyim. Fazla zaman kaybetmeyeyim. İçinde güzel olanlar var. Siz uygun olanı seçersiniz. Boyutunu küçültüp, evet, böyle güzel. Şimdi kız resminin üzerine tıklayıp maskeyi seçelim. Maske seçiliyken buralara böyle tıklayalım. Evet. Arada fırça değiştirelim. Güzel olacaktır. Boyutlarını ayarlayalım. Çok garip olmasın. Yönünü de böyle ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Vesaire. Ben fazla zaman kaybetmeyeyim buralarla, video uzamasın. Siz güzel bir görünüm yapabilirsiniz. Buradaki gibi. Bunları kapatırsak. Renklendirme suyu da kapatırsak. Yani. Şimdi burada olduğu gibi su ekleyeceğiz. Bunun için malzemeler klasörünün arasında böyle bir resim var. Bunu Photoshop'un içine atalım böyle. Sonra bunu kopyalayalım. Alttaki resmin görünürlüğünü kaldıralım. Şimdi bu siyahların gitmesini istiyoruz biz. Bunun için seç, renk aralığı ve buradan siyah alanı seçip bu yüzleri algıla belirsizliği 200 yapalım. Ve tıklayalım. Gördüğünüz gibi bütün siyah alanı seçti. Biz delete'e basarak silelim. Evet. Buradan seçimi kaldır diyelim. Böyle görüntü ortaya çıktı. Bunun da resmimizin içine atalım. Yanlış resim attım, pardon. Evet. Bunu da ayrı bir klasör açalım bunun için, su diye. Evet. Attıktan sonra kopyalayalım. Biri dursun. Şimdi Ctrl T'ye basarak resmimizi döndürelim. Bu şekilde. Evet. Alttan suyu eklemeye başlayalım. Bu şekilde. Evet. Enter. Şimdi maskeyi seçerek istenmeyen yerleri alacağız. Hani tabi bunun için düzgün bir fırça seçelim, normal. Evet. İyidir. Resmimize biraz uyduralım. Evet. Bakayım burada nasıl olmuş. Burada biraz daha su dışarıda. Siz hani ayarlarsınız, ben hızlıca yapacağım. Evet, resmimizi kopyalıyoruz ve aynı şekilde yukarı doğru eklemeye devam edelim. Evet. Yine istenmeyen veya belli yerlere maskeyle alalım. Evet, önceki resimde buraları belli olmuş, evet. Böyle aldık. Şimdi resmi kopyalayalım. Evet. Bunu da yukarıya yerleştirelim. Bu şekilde boyutunu ayarlayalım. Güzel bir şekilde gözüksün. Yeter bize. Evet. Enter. İstemeyen yerleri yine maskeyle alacağız. Evet. Böyle gözükebilir. Şimdi buralarda
biraz su ekleyelim. Açıkta kalmasın fazla. Duplicate yapalım. Biraz görünürlüğünü arttıralım resmin. Biraz daha fazla su olsun. Evet, burada bir karışıklık olmuş. Evet, herhalde siyahla normal resmi boyamışım. Evet, silip yeniden kopyalayayım. Evet, yine yukarı alalım. Bir resim çıktı. Maskeyi de hemen alıyorum. Evet. Sonra bunu bir daha kopyalıyorum. Biraz daha karışık gözüksün. Evet. Evet, böyle bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi bu resmi biraz renklendirelim. Bunun için yeni bir klasör açalım. Renk. Bunun için iki resim kullanacağız. Biraz parlatacağız diyeyim, yani aydınlatacağız bu resimleri kullanarak. İkisini seçip resminizin üzerine atıyorum ve shift'e basarak büyütüyorum. Böylece bütün ekranı kaplayacak şekilde büyütüyorum. Evet, enter'a basıyorum. Sonra yeşil resmi de aynı şekilde büyütüyorum. Evet. Şimdi ikisini de seçerek sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyorum ve yeşil olan resmi diğerinin altına koyuyorum. Üsttekinin görünürlüğünü azaltıp buradan yeşil olan seçeneklerinden kaplamayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü ortaya çıktı. Bunun opaklığını biraz azaltalım. %73 iyidir. Bunu da yine aynı şekilde kaplamayı seçerek %50'lerde bir seçenek yapalım. Evet. Ve bunu bu klasörün içine atalım. Evet. Öyle bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi bunun görünürlüğünü kaldıralım. Bu maskelere bir şey ekleyeceğiz. Evet. Bunun modunu hepsini seçerek bu seçeneklerden renk parlaklığı diyoruz. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. Üstteki normal olabilir. O kadar önemli değil. Hatta maskeyle az daha düzgün yapıyorum. Evet. Şimdi bu renk parlaklığı yaptığımız şeylerin biraz parlaklığını azaltacağız. Bunun için fırçayı seçip opaklığını %20'lerde bir şey yapalım ve maskeye tıklayalım. Evet, bu maske buranın. Evet. Buradan hafif hani görünürlüğünü azaltacağız, yani siliyormuş gibi düşünün ama çok az. Evet. Aynı şekilde ikinci resme de bunu yapıyoruz. Üçüncüye de. Evet. Bu aynen kalsın. Şimdi yeniden renklendirme klasörünü açıyoruz. Önce biraz daha parlıyormuş gibi gözüküyor. Evet. Şimdi bu resimde olduğu gibi koldaki ateşi ekleyeceğiz. Bunun için normalde birkaç resmi birleştirerek yaptım bu koldaki şeyi. Hani kopyalayıp belli yerlerini kesip birleştirerek. Ama bu videoda bayağı zamanım alacağı için o resmi PNG olarak kaydettim. Size de atacağım. Yani hazır olarak kullanacaksınız bu omuzdaki resmi. Evet. Yani herhangi bir şekilde ayarlarsınız. Ben uğraşmayayım. Evet. Tam oturmadı ama siz boyutunu ayarlayıp yaparsınız buradaki gibi. Evet. Sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyelim bu şekilde. Sonra bu kolda gördüğünüz gibi ucunda da alevleri var. Bunu
burada bulunan bu resmi kullanarak yapacağız. Bunu yine kenarda açalım. Önceki su resmimizi kapatabiliriz artık. Evet. Bu ateş resmi kopyalayalım. Biri açık dursun. Evet, yine seç renk aralığı ve siyah alanı seçerek burada önceki gibi 200 yapmamıza gerek yok. Biraz düşürebiliriz. Hani seçim alanını delete basarak kaldıralım. Biraz düşürdüğümüz için hani biraz siyah alan kaldı ama bizim için pek önemli değil bu resimde. Çünkü mod ayarlarından doğrusal soldurma ekle diyelim. Gördüğünüz gibi siyahlık gözükmeyecektir. Bunu kolumuza yerleştirelim. Bu omuzdaki resmi de bu resimden parçalayarak kullandım. Hani belli yerlerini kesip renklendirip vesaire biraz uğraşarak yaptım. Siz de yapabilirsiniz istiyorsanız. Evet. Böyle yerleştirelim elimize. Evet. Fazla uğraşmayayım ama biraz kenarlarını alabilirsiniz istiyorsanız. Ne kadar zaman harcarsanız sizin için hani resim o kadar iyi olacaktır aslında. Ben fazla uğraşamayacağım. Evet. Buna da ateş altında bir klasör açıp içine atıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere burada yapmamız gereken renklendirme hariç bu arkadaki resim, bu ses dalgası ve yazı kaldı. Evet, istiyorsak ilk arka planı yapalım. Bunun için bu resimlerden bunu kullanacağım ben. Evet, programın içine atıyoruz. Şimdi bunu üzerine gelip sağ tıklayıp yatay çevir, sonra dikey çevir diyerek bu şekle aldıralım. Ve boyutunu ayarlamadan enter'a basalım. Şu an bu en üst katmanda, bunu arka plan katmanlarının en altına koyacağız. Yani buraya koyalım. Yani resmimizin arkasında dursun. Sonra Ctrl T ile boyutunu ayarlayacağız. Evet. Biz resmimizin en sondaki bu kısmını kullanacağız. Yani burayı. Ona göre boyutunu ayarlıyoruz. Evet. Enter. Güzel oldu. Sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyorum. Ve istemeyen yerlere hemen maskeyle alayım. Geç. Maskenin fırçanın opaklığını arttıralım tabii ki de. Evet. O kadar kötü değil de. Evet. Şimdi bunu kopyalayalım. Ve bu ortadaki yeri de buraya ekleyelim. Evet. Yine maskeyle etrafını kaldıralım. Şu yer gözükmesin. Evet. Bu şekilde bir görüntü ortaya çıktı. Böyle. Evet. Burayı daha. Şimdi aslında bir şey eksik kaldı. Evet. Yine burada bunun maskesine gelerek fırçanın opaklığını azaltalım yine %20'lerde ve hafif boyayalım. Bu şekilde bir soldurma ekleyelim kendimiz. Diğer resme de hani yukarıdakine de aynısını yapalım. Evet. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi bu ve yazı kaldı. Bunda fırça yardımıyla yapabilirsiniz. Ben klasör açayım. Ses. Evet. Yeni bir katman açıyorum. Ve fırçamızı seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada
yok fırçamız. Bunun için yine bak, buraya gelip fırça yükle diyerek ses dalgası, yani ses 2 veya ses seçelim, ikisi de aynı. Evet. Şimdi eklemiş oldu buraya bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle opaklığını %70 ya da böyle azaltıp beyaz rengi seçersek böyle bir görünüm elde ederiz. Evet. Bunda nasıl yapıldığını gösterdim size şimdi. Eğer istiyorsanız PNG olarak önce atmıştım kendim ses dalgası diye malzemeler klasörünün içine. Onu da kullanabilirsiniz, bir şey fark etmez, aynı resim. Yerleştir. Bakın. Aynen. Ben onu kullanacağım. Bunu kaldırıyorum. Evet. Ses dalgası. Evet. Şimdi yazıyı da eklersek olacak gibi. Yazı. Evet. Kırmızı renkte olsun bizim yazımız. Yazmaya başlıyorum. Evet. Ay. Evet, yazımız bu olacak. Şimdi bu yazı seçeneklerine gelip kontur seçip buradan renk ayarı olarak ben sarıyı seçeceğim. Evet, böyle 3 ışıma sarı, ama burada opaklığı biraz, yani bayağı fazla, onu düşürelim. Evet, renk kaplamayı seçtik. Enter diyelim. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi bunu kopyalayayım. Yine üsttekine geleyim. Evet, dış bu seçeneği seçiyoruz. Buradan boyutunu ve rengini kırmızı yapacağım ben. Evet. Boyut ve yayılma seçenekleri var. Buradan seçip parazit falan ekleyebilirsiniz veya opaklığını ayarlayabilirsiniz. Ve buradan böyle ayarları da düzenleyebilirsiniz. Evet. Ben bunu seçeceğim. Böyle fazla uğraşmadan yazımızı da ekleyelim. Kopyalasam böyle olur. Yok, hayır. Her neyse. Böyle hemen yapalım. Yazımızı da eklemiş olduk. Şimdi herhalde bir yer atlamadıysak renklendirme kısmına başlayacağız. Evet. Bütün iş burada bitiyor zaten. Renklendirme. Burayı ben hızlı yapacağım. İlk olarak parlaklık ayarlarını düzenleyelim. Bunu yani istediğimiz gibi keyfimize göre yapacağımız için sıkıntı yok. Evet. Biraz parlatalım resmimizi, böyle iyi oldu. Şimdi titreşim diyerek renklerin biraz vurgularıyla oynayalım. Böyle. Bu sıfır olsun. Evet. Böyle görüntü elde ettik. Şimdi buradan kanal karıştırıcıya tıklayalım. Biraz daha renklendirelim. Evet. Bu ayarlarla çok değişik görüntüler elde edebilirsiniz istiyorsanız. Bu şekilde. Evet. Benim fazla deneyecek zamanım yok. Yani biraz değişik, gıcık gözükebilir. Yani videoda yaptığım için. Evet, az biraz pembe eklesek sıkıntı olmaz gibi. Evet. Şimdi renk dengesi.
İstiyorsak buradan gölgeler vesaire ayarlarla da oynayabiliriz. Evet, açık tonlar kırmızı olsun. Evet. Yani hepsi renklendirme klasörü içinde. Evet arkadaşlar, sizlere hani biraz da olsa fazla özlenemeden nasıl yaptığımı gösterdim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.